Kecil-kecil gini ampuh atasi flu si kecil. Kenalin, ini Cesa Oil yang mampu meredakan hidung tersumbat dan flu pada anak loh bun. Roll-onnya ini lembut banget, nggak menimbulkan iritasi pada kulit si kecil. Nah, cara pakainya gampang, tinggal bunda olesin di bagian leher, punggung, dada, atau di bagian mana yang membutuhkan. Cesa Oil ini angetnya pas dioles di tubuh si kecil, jadi nggak menimbulkan rasa dingin setelah dioleskan. Dan ketika terhirup, bikin napas jadi lega. Yuk bunda, langsung di CEO aja, mumpung harganya masih promo. Klik link di kiri bawah video ya, sebelum kehabisan.